Vamos a realizar el proceso de auscultación, para lo cual vamos a necesitar un fonendoscopio y la colaboración de nuestro paciente. Como segunda parte, Es muy importante el conocimiento de la semiología y anatomía del sistema respiratorio para diferenciar las estructuras y también los diferentes sonidos o estertores que podamos escuchar. Para realizar este proceso es fundamental el reconocimiento de los ápices y de las bases, teniendo en cuenta que el pulmón izquierdo tiene dos lóbulos, uno superior y uno inferior. El pulmón derecho cuenta con tres lóbulos, uno superior, uno medio y uno inferior. Para el proceso, Antes de realizarlo es fundamental también calentar la campana de nuestro fonendoscopio. ¿Para qué? Para que el paciente no lo sienta muy frío y tampoco no nos dé alteraciones al momento de realizar la auscultación. hay que identificar Anatómicamente los puntos de los ápices y los puntos de las bases. Nos vamos a guiar con la clavícula y bajamos al primer espacio, que sería el segundo espacio intercostal, que se lo conoce como el ángulo de Luis. El ángulo de Luis Nos va a dar la guía para identificar el primer foco, que sería frontal. Entonces Colocamos la campana en el segundo o tercer espacio y pedimos a nuestro paciente que respire con la boca abierta. El movimiento siempre debe ser bilateral para identificar o diferenciar los dos sonidos. Respire, por favor. Para identificar las bases, nosotros en el pulmón derecho, A la altura de la el séptimo espacio intercostal, vamos a la línea medio clavicular y pedimos que respire a nuestro paciente. Estamos escuchando el lóbulo medio, porque el lóbulo inferior no se puede escuchar desde la parte frontal. En la parte izquierda, como pudimos identificar, se puede auscultar normalmente la parte del ápice, pero la base vamos a tener un problema con la zona del corazón. Entonces, tenemos que diferenciar los dos sonidos, que igual van a estar entre El sexto y el séptimo espacio intercostal. Igual pedimos al paciente que respire con la boca abierta. Como les decía, es fundamental realizarlo. en forma bilateral. Para comenzar el proceso, Calentamos la campana con la palma de la mano para que nuestro paciente no no le cause molestia y tampoco alteración al realizar el examen. vamos a pedirle que Se ponga en una postura cómoda hasta colocar la campana en el espacio determinado. En la parte frontal vamos a tener el punto de la ápice, que va a ser el segundo espacio intercostal, que está debajo de la clavícula y que se va al espacio de Luis. Es muy recomendable puede realizarlo entre el segundo y el tercer espacio de forma bilateral. Respire con la boca abierta, por favor. Respira, por favor. Siempre hay que realizarlo en forma bilateral. Adicional, también se puede realizar la auscultación laringotraqueal, que nos ayudará a determinar si hay alguna alteración. Respira, por favor. Y siempre hay que hacerlo en la parte posterior de igual manera. Respira, por favor.
Si encontramos alguna diferencia, significa que hay algo patológico. para continuar en la parte frontal, Vamos a determinar la base. La base va a estar ubicada entre el sexto y séptimo espacio intercostal, por lo cual vamos a dividir entre la línea medioclavicular, que nos va a ayudar como guía, y la línea anteroaxilar, como podemos verlo. Entonces, al colocarlo, vamos a pedir que respire. en el lado izquierdo vamos a tener interferencia o Vamos a tener un sonido cardíaco, por lo cual va a ser complicada la diferenciación de los dos sonidos. No hay que olvidar que el sonido debe ser de forma bilateral y pedimos que respire a nuestro paciente. respire por favor. En la parte posterior, Vamos a diferenciar los ápices y las bases, para lo cual vamos a necesitar que nuestro paciente cruce los brazos de hombro a hombro. ¿Para qué? Para ampliar el espacio subescapular y que la escápula se dirija hacia adelante y así tener un campo más amplio para la examinación. Un punto de referencia para la base y también para el ápice sería la séptima vértebra cervical, por lo cual pedimos a nuestro paciente que se incline un poco, diferenciamos la séptima y trazamos un espacio entre las escápulas que nos va a ayudar a diferenciar el primer foco, que sería del ápice. Por favor, respire. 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 Siempre de forma bilateral. Respire. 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 Como pudimos visualizar o identificar, para encontrar las bases nos ubicamos entre la séptima y octava costilla y podemos diferenciar entre la línea anteroaxilar, la parte de la base. Bueno, como parte final, las recomendaciones serían que el paciente se encuentre en una buena posición, realizar Los focos y también diferenciar cada uno de los campos pulmonares. Gracias.